Malakaus tshooj 6. Cov neeg hauv Naxales tsis hwm Yexus. Yexus txawm tawm qhov ntawd rov qab mus rau hauv nws lub nroog, nws cov thwj tim nrog nws mus thiab. Hnub Xanpataus, Yexus mus qhia hauv lub tsev sab laj. Cov neeg coob coob uas mloog Yexus qhia xav tsis thoob li. Lawv sib tham hais tias, Nws tau tej no qhov twg los? Lub tswv yim uas nws tau no yog tswv yim dab tsi? Nws ua li cas ua tau tej txuj ci tseem ceeb ntawd? Nws puas yog ib tug kws ntoo uas yog Malis tus tub, thiab Yakaunpaus, Yauxej, Yudas thiab Ximoos lawv? Puas yog nws cov kwv, thiab puas yog nws cov muam nrog peb nyob ntawm no? Cov neeg ntawd txawm tsis hwm Yexus. Yexus hais rau lawv hais tias, Tej neeg ob cag puav leej hwm tus uas cev Vajtswv lus, tsuas yog cov neeg uas nyob hauv nws lub zos, nws cov kwv tij thiab nws tsev neeg thiaj tsis hwm nws xwb. Yexus tsis tau ua tej txuj ci tseem ceeb ntau pes tsawg qhov ntawd, nws tsuas cev tes tuav ob peb leeg kom lawv tej mob zoo xwb. Yexus xav tsis thoob li, rau qhov cov neeg uas nyob hauv nws lub nroog ntawd tsis ntseeg nws. Yexus txib 12 tug thwj tim mus qhia txoj moo zoo. Tom qab ntawd, Yexus mus qhia thoob plaws txhua lub zos uas nyob hauv lub teb chaws ntawd. Yexus hu 12 tug thwj tim los cuag nws, thiab nws txib lawv mus qhia txoj moo zoo. Nws kom lawv ob leeg mus ib qho, thiab nws pub hwj chim rau lawv kom ntiab tau dab tawm. Thiab nws hais rau lawv hais tias, Nej tsis txhob nqa dab tsi mus, tsuas pub nej nqa tus pas nrig xwb. Tsis txhob ntim mov, tsis txhob khuam hnab thoob paub, thiab tsis txhob nqa nyiaj mus. Nej yuav tsum rau khau, tiam sis tsis txhob npaj tsho mus hloov. Yexus hais ntxiv rau lawv hais tias, Yog yim twg zoo siab hu nej mus hauv lawv tsev, nej cia li mus hauv yim ntawd mus txog hnub uas nej tawm hauv lub nroog ntawd mus. Nej mus txog lub nroog twg, yog tsis muaj neeg hu nej mus hauv lawv tsev, thiab lawv tsis mloog nej tej lus qhia, nej cia li tawm qhov ntawd mus thiab nchos tej hmoov av uas lo nej ko taw pov tseg. Nej ua li ntawd kom lawv paub hais tias lawv muaj txim. Cov thwj tim txawm mus, thiab lawv qhia sawv daws kom nyias tso nyias tej kev txhaum tseg. Tej neeg uas raug dab los cov thwj tim ntiab dab tawm, thiab cov neeg muaj mob los cov thwj tim muab roj pleev thiab kho txhua tus zoo huv tib si. Luag txiav Yauhas caj dab. Vaj ntxwv Helauj hnov tej no, rau qhov Yexus lub moo twb nrov ncha mus thoob plaws txhua qhov chaw lawm. Muaj qee leej hais tias, Tus Yauhas uas muab neeg ua kev cai raus dej twb sawv rov qab los lawm, nws thiaj ua tau tej txuj ci tseem ceeb ntawd. Tiam sis muaj qee leej hais tias, Yexus yog Eliyas. Muaj qee leej hais tias, Yexus yog ib tug cev Vajtswv lus, ib yam li cov uas cev Vajtswv lus thaum ub ib tug. Thaum Helauj hnov sawv daws hais li ntawd, nws hais tias, Tus ntawd twb yog tus Yauhas uas muab neeg ua kev cai raus dej ntag. Kuv twb muab nws txiav caj dab lawm, tiam sis nim no nws sawv rov qab los. Helauj yog tus uas hais kom luag ntes Yauhas coj mus kaw rau hauv tsev loj cuj. Helauj ua li ntawd twb yog nws ua kom haum Helaudias siab. Txawm yog Helaudias yog Helauj tus kwv Filis tus poj niam los Helauj tseem yuav Helaudias los ua nws poj niam thiab. Thaum Yauhas tseem ua neej nyob, nws pheej ntuas Helauj hais tias, Qhov uas koj yuav koj tus kwv tus poj niam txhaum kev cai lawm. Vim li ntawd Helaudias thiaj ntxub Yauhas heev thiab xav muab Yauhas tua pov tseg, tiam sis tua tsis tau rau qhov Helauj tsis kheev tua. Helauj ntshai Yauhas, rau qhov Helauj paub hais tias Yauhas yog ib tug neeg ncaj ncees thiab dawb huv. Helauj thiaj tsis pub leej twg ua phem rau Yauhas. Txawm yog tej lus uas Yauhas qhia pheej ua rau Helauj nyuaj siab los Helauj nyiam mloog Yauhas qhia. Helaudias nrhiav tau kev ua phem rau Yauhas lawm. Hnub ntawd yog hnub uas Helauj ua ib rooj mov nco txog Helauj hnub yug. Helauj hu cov nom tswv, cov thawj tub rog thiab cov neeg tseem ceeb hauv lub xeev Kalilais tuaj nrog Helauj noj mov. Helaudias tus ntxhais txawm los seev cev rau sawv daws saib. Nws ua li ntawd, Helauj thiab cov nom tswv sawv daws txaus siab kawg li. Vaj ntxwv Helauj txawm hais rau tus ntxhais hais tias, Koj xav yuav dab tsi koj cia li thov, kuv yuav muab pub rau koj. Helauj txawm cog lus hais tias, Kuv qhia tseeb rau koj hais tias, yog koj thov yam twg, kuv yuav muab yam ntawd rau koj. Txawm yog koj xav tau kuv lub teb chaws ib nrab los kuv yuav muab rau koj. Tus ntxhais ntawd txawm mus nug nws niam hais tias, Kuv yuav thov dab tsi? Nws niam teb hais tias, Koj cia li thov yuav Yauhas tus uas muab neeg ua kev cai raus dej lub taub hau. Tam sim ntawd tus ntxhais txawm rov los cuag vaj ntxwv Helauj thiab hais tias, Kuv xav kom koj muab Yauhas tus uas muab neeg ua kev cai raus dej lub taub hau tso rau rau hauv ib lub phaj nqa los rau kuv tam sim no. Tus ntxhais hais li ntawd, vaj ntxwv nyuaj siab kawg li, tiam sis nws hloov tsis tau lus lawm, rau qhov nws twb cog lus rau tus ntxhais tab meeg sawv daws lawm. Helauj txawm txib ib tug tub rog mus txiav Yauhas caj dab, ces tus tub rog txawm mus rau tom tsev loj cuj thiab txiav Yauhas caj dab. Nws muab Yauhas lub taub hau tso rau hauv ib lub phaj nqa los rau tus ntxhais, ces tus ntxhais txawm nqa mus rau nws niam. Thaum Yauhas cov thwj tim hnov li ntawd, lawv txawm tuaj muab Yauhas lub cev kwv mus faus lawm. Yexus muab mov rau 5000 leej noj. Yexus cov tim thawj rov qab los cuag nws thiab qhia txhua yam uas lawv mus ua thiab qhia lawm rau Yexus mloog. Muaj neeg coob coob pheej tuaj mloog Yexus qhia, pab mloog tas pab tuaj. Yexus thiab nws cov thwj tim tsis tau so li, txawm yog nws yuav noj mov los twb tsis khoom noj. Yexus thiaj hais rau cov thwj tim hais tias, Peb cia li mus rau tej qhov chaw uas tsis muaj neeg, nej thiaj tau so me ntsis. Yexus thiab nws cov thwj tim txawm caij nkoj hla hiav txwv mus rau ib qhov chaw uas tsis muaj neeg. Txawm li ntawd los muaj ntau leej pom Yexus thiab nws cov thwj tim sawv kev mus. Lawv paub hais tias yog Yexus thiab nws cov thwj tim. Cov neeg ntawd txawm khiav raws ntug hiav txwv mus. Lawv xub mus txog qhov chaw uas Yexus thiab nws cov thwj tim yuav mus. Thaum Yexus tawm hauv lub nkoj los, nws pom cov neeg coob coob ntawd, nws hlub lawv kawg li, rau qhov lawv zoo li pab yaj uas tsis muaj tus tswv yug. Yexus thiaj pib qhia ntau zaj rau lawv mloog. Thaum yuav tsaus ntuj, Yexus cov thwj tim los hais rau Yexus hais tias, Twb lig lig lawm, ntawm no tsis muaj mov, koj cia li kom sawv daws mus nrhiav yuav mov tom tej zos thiab tej teb uas nyob ntawm no noj. Yexus hais rau cov thwj tim hais tias, Nej cia li nrhiav rau lawv noj. Cov thwj tim nug Yexus hais tias, Koj xav kom peb muab 200 lub nyiaj mus yuav mov los rau sawv daws noj los? Yexus txawm hais rau cov thwj tim hais tias, Nej cia li mus saib nej muaj pes tsawg lub ncuav. Thaum lawv mus saib, lawv rov los qhia rau Yexus hais tias, Peb muaj tsib lub ncuav thiab ob tug ntses. Yexus kom cov thwj tim mus hais rau cov neeg coob coob ntawd kom zaum ua tej pab rau ntawm tej nyom. Cov neeg ntawd txawm zaum ua tej pab, qee pab muaj 100 leej thiab qee pab muaj 50 leej. Nws muab tsib lub ncuav thiab ob tug ntses los, nws tsa qhov muag saib rau saum ntuj thiab ua Vajtswv tsaug, thiab muab cov ncuav ntais faib rau nws cov thwj tim nqa mus faib rau sawv daws. Nws muab ob tug ntses faib rau sawv daws thiab. Txhua tus puav leej tau noj tsau huv tib si. Cov thwj tim mus sau tej ncuav thiab tej ntses seem uas sawv daws noj tsis tas tau 12 tawb puv nkaus. Cov neeg uas noj mov hnub ntawd, cov txiv neej xwb muaj 5000 leej. Yexus mus saum nplaim dej. Tam sim ntawd Yexus txawm kom cov neeg sawv daws rov mus tsev, thiab nws kom nws cov thwj tim nce mus hauv nkoj, caij hla dej hiav txwv ua nws ntej mus nyob tim lub nroog Npexaidas tos nws. Thaum sawv daws mus tas lawm, Yexus nce mus thov Vajtswv pem roob. Thaum tsaus ntuj, cov thwj tim twb caij nkoj mus txog ib nrab dej lawm, Yexus tseem nyob ib leeg pem roob. Yexus pom nws cov thwj tim nquam nkoj nyuaj kawg li, rau qhov muaj cua nplawm lub nkoj. Thaum yuav kaj ntug, Yexus los ko taw saum nplaim dej los cuag cov thwj tim. Nws yeej yuav dhau plaws lawv mus, tiam sis thaum cov thwj tim pom nws mus saum nplaim dej, lawv xav hais tias nws yog dab, lawv txawm qw ntsoog qees. Thaum lawv pom nws, lawv ntshai kawg li. Tam sim ntawd Yexus hais rau lawv tias, Nej tsis txhob poob siab, twb yog kuv ntag, tsis txhob ntshai. Yexus nce mus nrog cov thwj tim nyob hauv lub nkoj, ces cua txawm tu lawm. Cov thwj tim xav tsis thoob li, lawv tsis to taub zaj uas Yexus muab ncuav faib rau 5000 leej noj, rau qhov lawv lub siab tawv. Yexus kho mob hauv Nkenexales. Yexus thiab nws cov thwj tim caij nkoj hla hiav txwv mus txog tim Nkenexales. Lawv txawm tso lub nkoj rau ntawm ntug hiav txwv. Thaum Yexus lawv tab tom tawm hauv lub nkoj los, tam sim ntawd cov neeg uas nyob ntawd paub hais tias yog Yexus. Cov neeg ntawd txawm khiav mus qhia rau tej neeg uas nyob hauv cheeb tsam ntawd hais tias Yexus nyob qhov twg. Lawv txawm muab pam qhwv cov neeg uas muaj mob kwv tuaj rau Yexus kho qhov ntawd. Txhua qhov uas Yexus mus, tsis hais lub zos loj lossis zos me, lossis hauv tej nroog, pheej muaj neeg coj lawv tej neeg muaj mob tuaj tso rau ntawm tej khw. Lawv thov Yexus hais tias, Cia peb cov neeg muaj mob kov koj lub tw tsho. Ces txhua tus uas kov puav leej zoo huv tib si.